Buongiorno Tutte le signorine della steggia libera Le signorine, le signorine, parliamole Numero uno, spiaggia libera Spiaggia libera numero uno, alla frase Eh Tutte le signorine Ma lei cosa ne pensa che se ne vanno tutte quante in dover? Le signorine sono coperte, come sono? Come, come? No, no Le signorine si sanno combottare Si sanno combottare E come si comandano le signorine Quindi le signorine la Signorine della steggia libera Eh Le signorine della scogliera Piazza Europa Oh, fallo parlare Sono anduti da matrimoni Perché hanno bisogno del marito Hanno bisogno del marito Ti devono fare l'amore Oh, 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 oh Aspetta, vieni qua, una parola Ti devono fare Una parola Ti devono fare Ti devono fare del tonno del signorino Hanno bisogno del marito Non fare l'amore giustamente No, hanno bisogno di fare figli Ma il caffè allo più No, ti chiamano Caffè allo più No Allo più Allo più Allo più Ma lei è professoressa d'ingresa No, mi chiamo signorina ingresa Signorina ingresa Signorina ingresa Non sai chi me l'ha insegnato? Chi? Veramente questo nell'ingresa Non si presenta allo più Non lo parla il mio libro A me me l'ha insegnato Cosa vuol dire allo più Allo più vuol dire tutti i palloncini Tanti colori di palloncini Blu, rosa, viola Perendo Per questo non sai niente all'inglese Allo più Cuppai lo sai cosa vuol dire Tutti cari Buongiorno No, tutti cari Buongiorno Sei vestita bene, distinta? No, tutti quanti Non solo io Tutti quanti siamo presentabili Tutti cari Però lei è un po' più presentabile Nooo Tutta la signora E' come la signora La signora non è zingra Non è vero Non è vero Non è vero Si può guardare più di me Come si può guardare più di me Ma lei quant'è niente? 38 38 Eh? Manchi dimostro pare di 23 No, 28 23 non ti parla questa cosa Non ti parla Guarda quando ci svegliamo la mattina C'è giorno C'è di mattina C'è giorno Abbattiamo dalle 8 e mezza un po' Non ti parla dalle Non ti parla Non ti parla Non ti parla dalle Si parla dalle 5 Ci svegliamo alle 5 L'orario è alle 5 E poi E poi Si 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 fa Si va alle 8 e mezza Vero signorina Le 8 e mezza Ma lei abita qua vicino vero? Io abito a Monteporto A 10 e 10 A 10 e 10 Dove Dove si presenta Marina Graziella Valentina Pippo Matteo Ma che cosa c'è lì? Io abito là Di fronte a lei E che cosa c'è lì? Come? A Monteporto Viglia A Monteporto A Monteporto No Alle 9 e 10 Alle 9 e 10 E suo marito? Come sta bene? No io non sono spostato Come no? Sono signorina fidanzata Sto andando da mio fidanzato Ah qua? A Biale Abita a Biale E ora che Suo fidanzato è grande? Mi dà 20 euro Io devo andare a pagare a giovedì Devo andare a... Devo dare 20 euro a giovedì Devo dare... Ma lei non si sposa? No non mi posso sposare Come no? Perché io sono fidanzato Ho una figlia Non mi posso sposare Io Perché ho una figlia Una figlia grande? Mi sono andata Mi figlia Perché mia figlia ha un bambino Io non mi posso sposare più E semmai convivo Convivo Non ci posso Con l'amore Però niente Con l'amore Io non penso all'amore Io penso Di lavare il pavimento Scorperare Maniciare Questo penso io Con l'amore Non c'è più l'amore Cubai Vuol dire tutti i cani Rex Cane Rex Cane Bassotte Cane... Cane... Tutti i cani Lessi Cane Lessi Tutti i cani vuol dire cubai Tutti i cubai vuol dire cani E lo dice il mio libro inglese Il mio nome Il mio nome E come? E come? E come? E come? Che aveva la sgrupponeria di San D'Augusto E guarda Rex se lo sai che il cane fa Il ciuvala Il ciuvala Lei come si chiama? Come si chiama lei? Anna Maria Anna Maria Signora Anna Maria Signorina Signorina Anna Maria Ogni ciuvala Guarda Dicca si fa i cani I cani I cani Bassotti Dicca si fa i cani I cani Allora Ogni ciuvala Io so anche tutti i cani che i cani fanno So anche questo Ogni ciuvala mattina Viene lui Stai aspettando la signorina che passa Se come che? Dice perchè stai aspettando la signorina che passa Ogni ciuvala E fammi spiegare a Budupai cosa significa Tutti i cani Tutti i cani Tutti i cani Quindi è No Cubai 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 Si Guattotti Tutti i palloncini colorati Tutti i palloncini E Tutti i colori Tutti i colori Ed Questa faccia E'тории Lei sta sferendo aしょう E' ilipossale E' normalmente Non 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 andiamo Giuri Giuro e Marcelli Ci piacciono i canzoni napoletane? Giuro e Marcelli Giuro e Marcelli E poi non si parla più l'inglese Non mi piace, non mi piace E quale? Io ho tantissimi dire Vediamo una canta napoletana Stasera torneremo e ci incontriamo Ma ritorno sono segni Oppure chi dà il Cione Rosso Quella di Cione Rosso No, non ne voglio il microfono Quale il microfono? Mi piacciono questo da mangiare Come lo ha mangiato? No, io ho una voce che come voglio Un'estate al mare Un'estate al mare Voglio dire mare Vasi con Tutto il mondo No, quale l'ombrello Ci prendiamo e stiamo senza ombrello Questa è l'è un bambino E via comare Con mare Com la Tranquillita Pala da Pala da Pala da Pala da Pala oria Ma la rucchetto è paleta Signorina siedi fantastico signorino ora vendete tutto questo è un prodotto di Sicilia e come comanda questo? questo si chiama pomodorino San Mazzaro ah San Mazzaro? non lo sapevo signore me l'ha insegnato il signorino signorino chiamano me signorino prima vendi le lattughe come vendi? le lattughe lunghe e le lattughe io l'ho comprato e compro la forza noi vendiamo anche queste, queste se le comprano di più le donne le donne se le comprano a vapore io quando me le faccio queste me le faccio a vapore con gli spaghetti e l'olio d'oliva comandano queste no tutta la signora la signorina questa non si toglie questa neanche la devi toglier questa neanche si toglie si mangia con tutta la buccia perchè è cresciuta con la Grecia lei cosa ne pensa di questo Catania? Catania numero uno numero uno a Patio a Patio a Patio a numero due che c'è? a Patio a numero due che c'è? tutto Catania e mi dice una cosa? Comanda Catania e la Sicilia E di Stangarello cosa ne pensa? Stangarello e non me lo vuole Non me lo vuole Non me lo vuole con il centro, lo manda a boccia No, tutto Catania e la Sicilia Catania e provincia No, Catania e la Sicilia Vai, comandiamo la Coppola Arangia